Ce cri qu'elle pousse dans les pommes, vlouf, elle évanouit. Une seconde, je la rattrape, je la remets assise. Elle rouvre les yeux. L'homme est là, debout, devant nous. Je l'avais pas vu. Elle le regarde, tout fixe. Ça, c'est quelque chose. Un vertige. Voilà, c'est fini. Elle papillote, elle sourit. C'est pas ordinaire. L'autre qui est là, il a été vite. Je le voyais là-bas, dans les brumes. Maintenant, on est trois. Je regarde l'homme. Il n'a pas l'air embarrassé. Je crois qu'il lui parle à la môme. Je suis pas sûr. Je bourdonne tout d'un coup. Quelque chose qui me passe dans la tête. C'est moi qui flanche presque. D'où qu'il arrive, ce saugrenu. Il est tout aimable à présent. Il parle en français, puis anglais. Je comprends pas très bien. Je sais pas. Je reste hébété. Je me rends compte. J'ai pas eu peur. Mais un malaise. Je peux pas dire comme elle fait. C'est drôle. Il parle drôle aussi. Il chevrotte. Il reste là, planté. Il ne remue plus. La petite qui lui cause, elle est même bavarde, je trouve. Je comprends pas ce qu'ils se disent. Je déconne tout seul, abasourdi. Je sais pas ce qui m'arrive. J'en marmonne. C'est un foutu client quand même. Qu'est-ce qu'il peut me vouloir? Ah, il m'interloque. J'en reviens pas. Que ça me tracasse de plus en plus. Je voudrais le regarder, j'ose pas. La petite, au contraire, elle s'anime. Ils se disent des bêtises, je les écoute. Elle arrête plus de rire à présent. Ils s'entendent tout de suite, à merveille. Bon Dieu, qu'il est drôle. C'est pas ordinaire. C'est encore un culotté, comme ça, de but en blanc, copain, pas une minute de perdu. Ah, c'est effrayant. Comme pour Bigoudi, en somme. Les squares, les parcs, c'est ma mort. Je voudrais le voir, ce phénomène. Lui parler entre les quatre yeux. Il y a pas moyen, j'ai pas la force. Il me cloue, positif. D'emblée, là, un malaise de plomb. Dans la tête, les membres. J'entends sa voix désagréable. Une chèvre, c'est ça. Un fausset, un peu comme Sostène. Ah, faut que je le voie. Je me force. Je le regarde. Il est bien vilain, c'est exact. Elle trouve pas, la petite, certainement, la façon qu'elle lui sourit. Elle le quitte presque pas des yeux. Elle est fascinée, ma parole. Ah, je le dévisage. En réfléchissant, il me dit quelque chose. Je le reconnais pas. Je suis pas certain. Il me donne un malaise. C'est lui, c'est pas lui. Il est là, debout, sous l'averse. Il semble pas s'apercevoir. Pourtant, ça dégringole des trombes et il est protégé par rien. Nous deux encore, on a la bâche. Ça déverse sur lui. Il ruisselle. Je lui regarde encore sa figure. Ça pleut dessus, dru, qu'elle éclabousse. Alors, qu'il me demande, tu sais rien alors, Ferdinand? À moi qu'il s'adresse. Comment qu'il connaît mon nom? Je bégaye, je peux pas lui répondre. D'où qu'il sort, lui, là? Je réfléchis. D'où qu'il arrive, ce funambule? Avec la môme, ça va bien. Ils se moquent de moi, tous les deux. Voilà ce que je comprends. Je bredouille, je bafouille. C'est vrai, tout de même. Il m'émotionne. Il me tend la main. Je pourrais hurler, pas lui prendre. Je me force quand même. Je lui serre à fond. Elle est dure. Sa main, du métal, et puis froide, gelée, du fer. Il tremble pas, lui. Il est ferme. Je le regarde encore bien en face. Et puis son costume, sa démise, ce polichinelle. Je fais exprès, je le toise. Il est tout en noir, en haillons, effrangé de partout. Sa main, elle me gèle maintenant tout le bras. Je tremble, je sens tout le côté du corps. C'est un drôle de Jacques. Qu'est-ce que c'est que j'y fais? Qu'est-ce que c'est? Comme ça, là, subit, je peux pas m'empêcher. J'entends ma voix, je la reconnais pas. Je peux pas me retenir, c'est moche. Ma voix sort tout drôle. Elle a changé comme la sienne, toute blanche qu'elle est, tout en l'air. Qu'est-ce que je fous avec cette voix-là? Je répète, bah, qu'est-ce que c'est? Je me force, ça me sèche dans le gosier, je m'étouffe. Me voilà Mimi.
La voix de Bic, ah, je le bigle bien, lui, la loque. Il reste là, planté, il nasonne, chevrotte. Je comprends pas ce qu'il dit, de tête qu'il parle. Je le regarde, sa tête, et puis tout l'individu, son veston, son gilet, ses franges, et puis sa culotte. C'est qu'une déchirure, sa culotte. Ça, j'avais pas vu. Tout le travers du ventre. Son gilet recousu de fil blanc, comme ça, en haillons, trempé des averses. Moi, il ne me fait pas peur. Tout debout là, comme ça, moi aussi, je peux dire et tranquille. Je lui fais face, ce polichinelle, raide absolument comme lui. Je souriais aussi, j'imagine. Il recommence encore ses questions. Alors, Ferdinand, il veut absolument que je cause. Il me retire sa main, il me la redonne, il fait des manières. Il voudrait peut-être que je m'en aille, que je lui laisse la petite. C'est la manie qu'ils ont tous. Non, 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 que je lui fais. Je peux dire que ça. Il me retend la main. 1000 pattes qu'il annonce. 1000 pattes. Il se présente, il s'incline. 1000 pattes, n'est-ce pas? Vous vous souvenez? 1000 pattes. Il insiste. Alors t'es revenu. Que je fais? T'es revenu. Je me dégonfle pas. Je me tiens. Je lui fais face. Tout de même, je bégaye. T'es. Je peux plus m'arrêter. Ça le fait rire. Il grince. Tu vois qu'il me répond. Je m'en doutais là tout à l'heure. Ça l'a berlu, je m'étais dit. Virginie, Virginie. Il me la montre du doigt. Comment qu'il peut la connaître? Il l'a jamais rencontrée. Ça l'étonne pas, elle, la môme, pas interloquée du tout. Ils se creusent, ils se comprennent, il me semble. Je les regarde tous les deux. Je regarde l'herbe, le sable, les flaques. Je disparaîtrais si je pouvais. Je me cherche une contenance. Il n'y a personne dans le parc tout autour. Ah, ça, c'est un comble. C'est pour moi. C'est du phénomène. J'ai beau le regarder, c'est exact. Son veston, ses loques arrachées, ce dépenaillage, sa gueule. Il est passé sous la rame. Ah, j'en mène pas large. T'es revenu, que je grince. T'es revenu. Je la vois comme lui. Je palpite, je peux le dire. Moi qui ai déjà eu le cœur patraque, maintenant c'est du galop, la charge. Maintenant je palpite de partout. Tac, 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 tac. Le cul qui me bat. Logne, j'en crierai. Ah, ça me paralyse la gorge. J'en étouffe là, un étau. Je vais pas lui poser des questions. J'essaie d'avoir l'air de rien. Je me contracte sur ma peur. Je me force. D'abord, on devait s'en aller avant qu'il n'arrive. C'était entendu. La petite avait froid. On devait chercher un restaurant. Ah, faut que je lui dise, que je le secoue. Moi aussi, je suis secoué, flûte alors. Maintenant, c'est une complication. Là, ce funambule, ça serait un soulagement qu'on bouge, qu'on sorte de cette étendue, de cette brume, cette flotte. Polichinelle, que je vais lui dire, tu manges pas des fois? Ça, il serait embarrassé. Peut-être qu'il mange plus comme les autres. Le genre funambule qu'il a pris. C'est pas ordinaire. Attends que je l'assoie, il l'arsouille. Tu. Je glouche d'abord, j'ergote, ma voix se prend en haut, rien sort, ils sont forcés de rire. Ils profitent. Je suis impressionnable. Je suis pas bien. C'est Virginie qui rompt la gêne. Shall we go to lunch? Elle propose. Elle grelotte aussi, mais pas de peur, pas d'effroi, c'est sûr. Tout de suite, il lui a plu 1000 pattes. Tout de suite, familière copine. C'est le même tabac qu'avec Bigoudi. Il suffit que ça soit de l'étrange, ça y est, la voilà charmée. Elle raffole, elle tient plus en place, elle me regarde même plus. Allons-y alors, allons-y. Je me retrouve un filet de voix, je me force. Il m'imite, il se moque. Allons-y, qu'ils font érailler, allons-y. Ils chevrotent comme moi à présent. Au moment même, broum, broum, les 6 heures sonnent à Big Ben. Ça bourlingue à travers la brume, faut entendre la répercussion.
Cet écho, l'air brun, c'est plus le déjeuner, bon Dieu, il est bien plus tard. On en a perdu des heures. Ah, le mille pattes, ça le frappe en plein, chaque coup de brume. Il vogue, chancelle. L'écho, on dirait, lui fait mal. L'embarde le secoue tout entier, toute sa carcasse d'épouvantail. Comme s'il allait tomber, chaque brume. Ah, mais maintenant, il y a de quoi rire. Je suis plus seul de rigolo. Il est marrant aussi, sa gueule, la grimace qu'il fait. Chaque brume, il belote comme ivre. Ça finit plus, c'est le carillon. Il enferme les yeux de malaise. Ah, il est joli. La môme, elle s'amuse, petite folle. Ah, nous, on se distrait. Les espiègles, ça galope dans le brouillard, les coups. C'est loin, c'est la tour. Ça l'attrape en plein, ça le bascule. Il se raccroche, il se requinque tout droit, il grince, il ricane. C'est un jeu, il veut prendre ça en plaisanterie. Ah, j'en ai assez de ce gugus. Un coup, j'en ai plein les nerfs, une impulsion, je l'attaque là, net, je peux pas me retenir. Alors c'est toi que j'y fais. Je vais y montrer la manière. Ma main, j'y touche, j'en dis pas plus. Je reste con, je suis figé là, net. Ah, ce vide, comme aspiré, moi. Je suis forcé de m'asseoir. Je suis tout vague. Je me rassois, je le regarde plus, que je me suis encore fait mal. Bien au-dessus de mes forces, beaucoup trop. Il peut ricaner le sale fantoche. C'est comme celui à Delphine, celui du soir aux cigarettes, que Claben était si malade, qu'il l'avait enjôlé et tout. J'étais affranchi un petit peu, qui était tombé déçu du chemin de fer, qui avait tenu des propos. Ah, moi, il aurait du tabac, il pourrait causer. Il me ferait pas l'amour pompe funèbre. Ça, j'y défendais joliment. J'étais en quart, moi aussi, des succubes. Tout de même, ça m'avait éreinté, rien que mon geste, là. J'aurais perdu connaissance. Ah, c'était un méchant crabe, redoutable et tout. Elle trouvait pas Virginie. Émoustillant qu'elle le trouvait. Cocasse, agréable en personne. Il se faisait des niques. C'était fini, le carillon. Il tenait debout tout seul, il oscillait plus. Elle y tenait à son déjeuner. Chop, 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 qu'elle nous rappelait, une fringale. À table, gentlemen, en avant. Tout l'amusait à ravir. La flotte, la terrible averse et le lustu cru, donc, quel copain. Et moi, avec mes mines confites, tout qui la faisait rire aux éclats. Surtout moi, peut-être, avec mes mines, qu'elle nous éclaboussait plein debout dans les flaques. Là, hop, en plein dedans. Dîner, dîner, c'est servi. En avant, puisqu'ils y tenaient. Je voulais pas rester en arrière. Mais quel restaurant d'abord, où qu'on allait le mener chevrotte. Elle l'avait pas regardé peut-être, elle se rendait pas compte. Il me coupait la chic, moi, toujours. Quel effet qu'il ferait en public. J'aurais peut-être eu faim sans lui. Mais là, avec cette odeur, je suis sûr qu'il avait une odeur. Je les laisse passer un peu devant moi. Elle gambadait dans l'allée, elle faisait voir ses cuisses. Elle lui faisait du gringue, ma parole. Elle te l'aguichait. Lui, du coup, il est pas en reste. Il biche, il bavache, du boniment. Petite miss, petite corolle, qu'il l'appelle. Il chevrotte comme ça. Vous êtes notre rose sous la pluie. Vous avez toutes les fraîcheurs. Laissez-nous le froid, le givre. Là-dessus, il grince, crisse affreux. Tous ces os ensemble. Le froid, je le garde tout pour moi. Voilà ce qu'il déclare. Le froid, le givre. Il exulte, gambade. La môme n'arrête pas de sautiller, de danser autour, qu'elle est agaçante et qu'elle se fait compter fleurette par ce mal pourri. Je le renifle, moi, je le renifle. Elle adore son déterré. Elle en a raffolé tout de suite comme de l'autre vieille truie l'autre jour. C'est la même histoire.
Suffit que ça soit blette, elle gode. Je lui en foutrais, moi, de la garbure. Je l'entends bien, j'arrive derrière. Il clinque de partout, le fier galant. Il fait autant de bruit de ses os que moi de mon attirail. Tout ce que je trimballe dans ma bâche. Clink-a-ding-ling, toute sa carcasse, chaque soubresaut. Et puis une odeur, c'est sûr. Je me rapproche encore, je le regarde de profil. C'est lui, c'est pas lui, c'est bien sa figure à 1000 pattes, mais j'en jurerais pas. Mais alors une lueur sous la peau, c'est bien ça, une lueur, surtout quand on passe sous les arbres. Dans l'ombre, il jette une sorte de reflet. Il illumine comme jaunâtre. C'est pas ordinaire. De toute sa tête, ses mains aussi. Elle remarque pas ça, la môme. Ça sort de lui, de sous sa peau. Il est vert luisant par la tronche. Là, je fais pas d'erreur, je suis sûr. Je vais pas lui demander. Il me répondrait que des sottises. Il serait arrogant. C'est commode, il me mortifierait. Il voudrait me faire rentrer sous terre. Je pense avant de causer. Clink-a-ding-cling, arrogant et tout. Je lui file le train, ça suffit. Il me dirait que c'est tout de suite de ma faute. Ses trous, son odeur, ses loques, que je l'ai ballotté sous la rame, qu'il est mort de sa blessure écharpée à vif, qu'il parle comme une bique à présent, que j'avais pas qu'à le projeter, qu'il a très froid, mais que c'est de ma faute, que tout est de ma faute, qu'il finira plus de chevrotter, de lancer plein de lueurs autour de lui. Ah, plus j'y pense, plus je me fascine. Je me sens attiré par son charme. Je suis comme la môme après tout. Je le renifle, je l'écoute. Clink-a-ding-cling, je suis le klebs à la piste. Je le regarde encore, j'écoute son bruit d'os. Je rame à la traîne avec ma charge. Je peine mon cargo, ma brocaille. Je boite. Ça fait rien, je colle. Ils s'occupent plus de moi tous les deux. Ils veulent la ploter tout à l'heure. Ils sont déjà bras dessus, bras dessous. On va comme ça vers la grille. C'est lui, y a pas d'erreur. C'est tout à fait lui, bien exact. Ah, ça me palpite de le reconnaître. C'est pas qu'une farce, qu'un cauchemar. Ah, je les lâcherai pas quand même. J'en ai un gros poids dans ma bâche. J'en trimballe du réassortiment. Je fais pas autant de bruit que ces zigues. Je pourrais me plaindre, moi, je souffre affreux, moi aussi j'ai des os malades, je la sens, ma jambe, mon bras, tout. Je boite, je tombe, roule, mais je ferai jamais autant de bruit que lui. Ça m'entête, son bruit, ça m'entête, mais je jette pas de lueur. Il converse en trottinant, il badine, il flirte, j'entends ça. Il me distance un peu, je les rejoins, encore un effort. Je me fous entre eux deux exprès, le culot pour tous. Je veux qu'elle me donne le bras, moi aussi, je veux qu'elle me soutienne plus que lui. Je pèse dessus exprès. J'éprouve comme un flou, là, je titube. Tout mon sang frusquant dégringole, en plein sur les pieds, oh là, quelle grimace. Faut qu'il me rehisse. Je suis tout contre lui, je le hume. Il fouette, pas d'histoire, il décompose à relents arc. Joli cœur s'il cogne dans ses loques, je fais la remarque tout haut. Tu pues! La môme, elle s'aperçoit pas. Je veux qu'elle le renifle, qu'elle se rende compte. Il se laisse renifler, complaisant. Je veux qu'il la dégoûte. Il bouge pas, il reste pile qu'on le renifle à souhait. Elle a le nez bouché, pas possible, elle sent rien du tout. Il pue, que j'affirme, je le crie très fort, je le braille au ciel. Je veux que ça fasse scandale. J'en ai marre, mais il n'y a personne autour de nous, c'est absolument désert. Il n'y a que nous trois, là, sous la flotte, et puis les pelouses, et puis les brumes. J'ai beau l'injurier, il rigole, enfin songeant, son grinçage. Il se moque de moi, tous les deux. C'est pas un pistolet normal, merde, j'invente rien, d'où qu'il arrive, qu'est-ce qu'il fabrique? Je me gratte plus, je lui demande, en face là, hop, je l'interpelle, il y a qu'à le regarder, je lui pose la question.
Elle se rend pas compte alors, la môme. Elle voit pas le bonhomme, le phénomène, le genre que c'est. C'est eux qui s'esclavent, qui s'amusent. Ils me trouvent impayable, trop cocasse. C'est commode ainsi, c'est commode. Ils rient comme des cannes. J'en tirerai rien, bien sûr. Ils gloussent. Je me bouleverse. Je m'assassine pour rien. Allez hop, en route les charognes. Voilà ce que je conclus. Ils m'écœurent bien autant l'un que l'autre. Je les suis, abrutis. Je rouscaille plus la flûte. Tout de même, juste devant Bishopgate, la grille, je suis repris encore par un mouvement, une bouffée de colère, juste à la sortie. Dis donc, mille pattes, dis donc, affreux. Je l'accroche comme ça, je me jette devant. Faut que ça finisse, débine-toi. Je veux qu'il barre, qu'il nous laisse tranquille. Il me répond pas, il me regarde. Il me pose seulement la main sur le bras, sa main, son genre, des petits bouts d'os. Ça y est, flop, j'existe plus. Je suis comme vidé, net. Je bégaye. Ah, comme c'est drôle, comme c'est hilar. Toujours moi, la tronche, si long à la joie tous les deux, je les foutrais en l'air, moi, en l'air, et le barda avec la camelote. Je lui rapporterai rien au daron, il l'aura dans l'ogne, ce sera encore un vol de plus. Où qui mène d'abord ces frivoles? C'est eux qui conduisent à présent. J'ai pas envie de bouffer du tout, j'ai pas d'appétit. Ils ont qu'à se manger puisqu'ils se veulent. Cette petite pétasse, ce schlingueur. Allez, vlout, ensemble tout de suite, qu'ils se baissent dans le Dieu. Ils ont qu'à se marier, bordel sang, ils sont assortis. Je suis grossier à force, j'éclate. Et posez-vous, que je leur hurle, allez vous faire pendre. Je veux faire un éclat effroyable, je veux ameuter la population. C'est pas des demi-mots, moi, que je cause. Je veux exposer ça au public. Je leur hurle par derrière, de loin. Ils vont vite, ils me sèment à présent. Je veux qu'ils se marient ensemble tout de suite, puis je veux les faire pendre. Pendre, que j'ai dit. Pendre, nom de foutre. Ça, c'est quelque chose. Pendre, tu m'entends, mal pourri? Ça va attrouper quand même. C'est un mot superbe, je trouve. Pendre. Ah, il m'a entendu. Il se retourne. Pendre, pendre, que je lui hurle. T'entends? Pendre! Ça doit pas lui plaire. Il revient sur ses pas. Je l'attends, là, de pied ferme. On est juste devant une boutique. Les gens se rassemblent, ils font la gueule. Ils doivent se dire, c'est des escarpes. C'est une altercation de milieu. Je vois qu'on n'est pas sympathique. Pendre, que je leur crie. Pendre, biglougeur! Ils ouvrent grand la bouche. Ils me comprennent pas. C'est des Anglais. Mille pattes leur chevrotent un petit peu. Ils leur causent, ils les rassurent. Ils leur montrent ma tête, que j'ai mal, que c'est le grelot qui digdonne, qu'il n'y a pas de danger aucun, que c'est pas méchant. Pendre et pendre, je vous pendrai tous, que je hurle. C'est bien mon tour de rigoler. Il m'apprend par le bras, il m'emmène, il veut pas d'histoire. Je rehisse ma besace, mon fourbi. Nous revoilà en route, entre lui et la gamine. Ah, je suis arrivé. Je marche entre les deux, je cavote. Je les force à aller tout doucement. Ah, c'est pas ceux-là qui me font peur, ça, je suis certain. C'est le Matthew. Il n'y a que lui qui me fait peur. C'est lui qui me fera pendre. Je leur dis entre nous, je leur raconte. Je redoute rien, moi, du mille-pattes. Pauvre merde de macabrique-broc. Revenant des odeurs, ah, salut, je le traite plus bas que terre. Il craint que bas, il grince, il me jette ses fausses lueurs. Je me marre. C'est le Matthew, moi, que je redoute. C'est lui le pire chacal du système. Il les aura tous. Ce sera pas long comme je le connais. Il a l'œil, la dent, le carnage. Il te les boulottera du petit beurre. Il sera pire que la cour martiale. Il sera plus infect que la guerre. Plus rapace, acharné, canaille que toute la ménagerie aux armes. Il n'y a pas besoin qu'il s'engage. Il fera tout le boulot. Il le récurera bien, lui, le milieu. Râleur, carne vorace. Ah, je mignolais pas. Je l'avais dur, le pressentiment. On n'en retrouvera pas l'herche sur le strand. C'est le rognon, merde, après tout. Il nargue la bête. C'est pas le schlingueur qui arrangera ça. Ah, je lui fais entendre.
Il m'écoute là, tout en marchant. Il verrait ce que c'est qu'un vrai flic. Mal intentionné, anglais fourbe, un champion du yard et un roussin qui me connaît pas. Il me connaît pas, au fond, le Matthew. Je le raconte aux deux, là, je m'épanche. Faut pas qu'ils me sèment, qu'ils se sauvent encore, faut qu'ils écoutent tout. C'est tout un malentendu, je leur dis bien, je m'explique, je le surprends, Matthew. Je l'horripile, je le porte à la colère furieuse, au rouge. Il s'explique pas mon attitude, mes façons malades. Il me trouve au chichi, je l'agace. Il m'attend numéro 1, il m'expédiera aux galères, au balai, à n'importe quoi pour que je débarrasse. Il m'échafauderait lui-même pour que ça finisse. Il m'a trop en grippe. Voilà où que je suis parvenu en toute loyauté, terme d'effort. Je l'énerve d'existence. C'est un funeste malentendu. Faudrait qu'il connaisse mes parents. La loyauté même, la probité que ça peut être, le travail du bœuf. Il se rendrait compte de ma nature, la manière que j'ai été élevé. Je le vois là-bas qu'il se rende compte, les belles façons du passage, la boutique verte de mes parents. Là, il en retrait, le pauvre peigne-cul. C'est pas des clients comme les siens, les clientes surtout. C'est que des baronnes du plus haut monde, des raffinés de haut parage. Cette distinction, le charme et tout, et les parfums, et les voilettes, et les baptistes, les chantilly. Il se prendrait là-dedans, le pauvre ours. Ça le changerait un peu de sa racaille. Je le vois, j'imagine, je marre, je peux pas m'empêcher. Je le vois pris dans les dentelles, c'est une crise de rire, c'est nerveux, hein? Il serait drôle dans la Baptiste, sale argousin con. Je le vois, c'est là qu'il ferait bien rire le monde. Ah, je m'assois, je peux plus, c'est trop fort, je me fais marcher trop la tête. Je m'étourdis encore un coup. Là, voilà, je me repose, je m'assois sur ma grosse besace, là, en plein trottoir. L'autre, ça le gêne, il se baisse, il grince, il me demande ce que j'ai. T'as l'air fatigué, dis donc. Tu veux pas prendre le métro? Métro. Ah, que je fais qu'un bond. Ah, lui, ça encore. Métro, ce fiel qu'il a. Tante, assassin, je l'appelle. Assassin. Et que je le braille, que je le crie. Je veux que les gens se jettent dessus, l'emmènent. S'ils touchent pas, ils restent autour. C'est moi qu'on trouve extraordinaire. Il me tapote la tête, les joues. Lui, il garde son sourire. Il me nargue tout un rictus de ses mâchoires comme ça, l'une dans l'autre. Il se fout de moi, là, en plein public. Une grimace à lui. Et puis alors, il me prend la main. Il me la serre ferme. C'est implacable. Je me lève gentiment, je le suis. Il me sort, comme ça, doucement de la foule. Je fais des pas, comme lui, tout d'une pièce. La môme sautille nous précède. Les gens marchent un petit peu derrière. Ça fait une sorte de procession. On passe une rue et puis une autre. Je vois où il va. Le restaurant. Le corridor, ça s'appelle. C'est plein de bobèches, de girandoles. C'est un endroit de luxe. J'aurais jamais osé entrer. Il veut me bluffer à son tour. Il a lu dans mon cerveau l'extra-lucide pourriture.